As 'n vriend, as 'n broer, as 'n familielid vanmôre van klas. Ek kan klas kom baie lank aan. Oor hierdie pad. Want ek saam Christen gemeente en ek ben gelos in Christen gemeente. Prys sy lieflike naam. Amen. En ons het nooit van die pad van mekaar af nie. Ons was nog altyd daar, saam vir mekaar. Prys sy lieflike naam. Nou ek is Johannes Mosudi, wat vanmôre hier sou staan. Die anders roep my Fundis. Prys sy lieflike naam. Nou vanmôre wil ek praat van my vriend, wat vanmôre hier lê. Prys sy wonderlike naam. Nou, ek en klas was baie na aan mekaar. Die dag toe ek hom sê, ek wil hê, hy moet vir my die fence gaan bou by my huis. Toe sê hy vir my, jy gaan my betaal. Maar jy is my broer. Amen. Toe kom hy. Nou met daardie tye, ek het daar die kloegeloose daar by die huis. En nou hier is die kloegeloose is baie stout. Nou wat klas gemaakt het, klas was in hyselfde wat die kinders, jy weet ons kinders is ons baie lastig. En hulle is baie tokkotof. Nou die man het vir my gaan op meer patience wees met die spanne. Klas het aangegaan met die spanne, lyk op, hy stel net soos die is. Hy kinders. Toe leer ek daar by klas. En vir my gesê, jy moet ook net soos hulle is. Want die term wat hulle is, bly ook net by die ene. Jy kry hulle lekker af. Ja. Prys sy wonderlike naam. Nou toe klas nou daar klaar gebouw het. Lekker klaar gebouw het, nou is klas nou daar. Nou sê vir my, jy met my was nou betaal. Ek sê, ja, ek gaan nie betaal. Maar al wat hy vir my sê, jy moet my Chelsea dat ek aan huis toe kan stuur vir my kinders. En ek betaal die ook. En as jy in Coventry gaan, dan sal jy die enigste is met die fans daar. Wat klas gebouw het. En dan sal hom sommer sien. As jy voorbij Pepstone, net reg aan, dan sien jy hier sien, is wat klas gebouw het. So klas aan die werk staan daar in Coventry, en dit is my huis. En nou op hierdie program, wat julle vanmôre hier sien wat ons het, hier binnekant, het ek in klas nog saam gespeel, by Papa Stoffel en Tunkulu se begrafenis.
Nou ek het net die ene deurgestuur. Ek het vir my geonttrek hierso. So nou vanmôre sien klas hulle, sien julle klas staan met die gitaar daar. Hierdie gitaar is my gitaar. En klas was baie lief voor. Maar ek het 'n full band daarso. Klas het al die kant toe gegaan en dan het ons aan. Nou vanmôre wil ek aan die familie sê, ek is baie bly en dankbaar dat julle vir klas opgesit het met hierdie prentjie. Ek het hulle nie gevra nie dierbares, maar dat die familie het hom opgesit. En klas as die Coventyn toe gaan, dit was 'n man daar. En dit was 'n man van sy woord. Hy het gebly by sy woord. Hy het nie sy woorde gedraai nie. As hy gesê het hy gaan diens toe, hy gaan diens toe. As hy gesê het hy hou nie van nonsens nie, hy hou regtig nie van nonsens. Nou sy woord bly sy woord. Nou vanmôre wil ek aan die familie tog sê, ons gaan hom almal, ons gaan hom mis. Kom ons los hom, kom ons maak hom los, laat ons harte los is by hom. Klas het 'n pyn gehad, en die laaste ek en hy saamgeslap in my kamer in, wat hy vir my gesê het, hy is beter. Hy het hom 60 gereach, ek begin net in die 50 in. Ek weet nie gaan ek kom maak. En daar het ek gesien dat die man bedoel iets. En daar het ons saam gebid en vir die Here gevra, Here, beskerm vir ons twee en bewaar ons vriendskap tussen ons twee. Maar nou dat die Here het hom nou weggevat van ons af. My broer, ek wil vanmôre vir jou sê, rus en vrede. Mag die Here vir ons almal red en seën. Prys die Here. Dan misschien nog zo lief gedaan het. Ja, ons is bekomen, man. Ons is bekomen, man. Ons is bekomen, man. Kom ons sien nog so wonderlijke prijs. Prijsjes en ook het oude oude gevraagd. Is je nog bekeren? Halleluja. Prijs die Here. Ik vraag als je nog bekeren. Oh yeah. Azim. Yo yeah. Azim. Groeten in de naam van de Here, dat is een voorrecht. Voor alle voorrecht. Om de raad van de Here te groeten. Halleluja. Dat is een voorrecht in de hand van de Here. Ik heb eerst gedink mijn naam gaan geroep worden. Halleluja. Maar daar is iemand wat me iets geleerd heeft. Als je iemand wil kennen, slap samen. Je wil je vriend kennen, slap samen toe. Als je wil weten wat je te huis gezin, gaan kijken die asdrom. Laat die asdrom zien, wat met die gezin. Wat is wel bij je lief voor. Nou die man was een vriend, 100. Ik kan met open aard zeggen, wat hij gedoen heeft, heb ik gedaan. Als hij zegt, je moet zien dat hij rookt. Als je moet zien dat hij rookt, dan moet je weer boetie roken. Dat is mijn vriend. Als je moet zien dat hij de glazen zijn, dan moet je weten dat hij ook een glazen aan. Wat hij doet, dat is mijn vriend. Iemand, het bijom van hem te zeggen. Daar is je huis. Het is nog niet zo'n voorrecht om mijn eigen huis te gaan kopen. Maar daar wil ik geen trekken. Daar is je plek waar je gaan gebleven, waar hij niet kent. Als maak je nog niet van het kind om zit en loopt, is maar van de kind en koei maak. Koei maak. Snap. Dat is mijn vriend. En die man gevat niet zo toe. Niet zo maar onder aan die noordkant. Als
Dus klaar muziek gemaakt en die mensen blij is. Dan vat hij die keyboard, dan vat hij die gitaar. En dan zijn voor ons al wat leef en beef. Al wat leef en beef. Ik skip dat je, als je niet dansen, dan betekent dat je doof bent, hoor je wat aangaan. Vandaag weer zoeken snaren worden. Wat ik is geworden. Snaren. Staat ons hier zo. Als het ons hier bij je opa nog niet, dan zei hij kolmentje dat hij komt. Dan vat die kolmentje naar hij bord. Dat hoor je aan toen zei voor Mr. B. Toen zei, die mannetjes is speelt lekker. Maar ik was daar. Halleluja. Die man is erbij om te zeggen. Die man die heel laatste tijd van zijn leven was hij al rondom mij geweest. Zo bij zo naar die kasten. Want hij laatste zijn kosten gebracht gestaan naar boord. En mij. Maar moet je waar je in die stof hebt gehaald? Waar je in die stof hebt gehaald? Waar je nog gedaan, waar je nog gekookt hebt. Waar je nog niet waar aangehaald. Maar mij. Dat is mijn vriend. Dat is schaam niet, dat is bang niet. Ik kan met mijn moeder kijken en me zeggen, oh je rook uit, oh je drank, oh je roer. Dit en wat die man gedaan, wat hij gezien heeft doen. Echt nog gedaan. Ik heb mij gezien, ik was de Shelly. Als je mij gezien hebt, ik sta op de kamer. Dan moet je weten, hij staat op de kamer. Het was 9 nights. Niets. Al kom ik daar naar huis en dan niemand in de school heeft ingepot is blink. Dan vraag je me jongen, wat gaat hier aan? Dan zeg ik van jongen, in de school is eind. Als niemand wil zeggen, waar die kinderen zijn. Had ik ook wel daar op scherpskoop. Had ons niet. Had niet ons nou. Niet ons nou. De maas zegt van mij, als we samen Mossel bij toe gaan. Goed met hulle onderzoek. Toen staan we daar vooruit, de rest maken hier in 5-5. Vooruit daar, want die wordt al uitgevallen. Ons kan er niet meer samen rijden, als we nou maar nog eens hier. Die is een vriend. Ik heb nooit zelf vergeten. Met één broertje speelt gitaar. Fonkies. Zij aan de weg. Als alles speelt gitaar, maar waarom is het hij gitaar van, dan hoor ik ook. Hier is gitaar, hier wordt gitaar gespeeld. Ons speelt gitaar, maar ons net hier onder. Maar als je naar 10 mensen die gitaar van, dan hoor je eigenlijk hier wordt gitaar gespeeld. Oh yes. Wat gaan we op die zin doen? En met mijn koeven gaan spelen. Als ik daar kom en hele mensen leren, hij gaat op die zin doen. Om te gaan oefenen dat hij ook naar op de stage staat. Kijk, daar komen die mensen leren. Snap? Wat ook daar gekomen van op die zin. En wat zo lekker van hem was, als hij gitaar wat hij niet kan spelen. Zo zijn nou niet, hij speelt met gitaar. Zoek ook gitaar, zoek op. Iemand speelt met gitaar. Met gitaar hebben we vaak uitgeleerd en dat moet teruggebracht. Ja, correct. Maar die was een vriend. Die was een vriend, die was van mij. Van Goede Kolman was een vriend. Salomon's. De matras van mij met haar is makkelijk neergelegd. Dan hij matras aan hem op moest. En kijk als ze huilen en zeggen, hij moet niet klaar, zo kom je zomaar. Robert. En dan kan je zijn coachnaam Robert. Dat is een vrede mee, bro. Ik ben nog lastig, ik zei mijn lastig. Want ik kom bij de hospitaal gaan bezoeken, ik zei van mij, Bix. Nou, jij komt maar nou hier. Ik zei, ik is een lang kan niet meer, bro. Hoe meen je dat nou? Ik moet nou, bro. Hij zei, nee, maar ik kan maar zo nou samen, joh. Ik vraag nou, hoe gaat ons mama voor? Hij zei, nee, ik heb de reis toe daarvoor. Ik zei, wie stond je? Wie stond je? Jij kon de reis toe, maar wie stond je? Nou, als de mensen, ik zei, hij mensen, dat ze eigen doen om te doen, dan zijn die achter je met allemaal aan, bro. Hoe stond je? Blijf maar hier dat je gezond wordt. Dat is een vrede mee, bro. Familie, ons het gemist. Als je een zondag of waarvan zondag, als je er niet kerk om opstaat, dan zeg je dat
sien maar erg. Daar is 'n goal daar. Wat kom? Ek het baie maar mag die Here julle seën van my kinders. Wees julle tog assebliefste. Wees julle beste. Julle is 'n pa was 'n mense. Oh yes. Wees julle sterk. Mokkers, hou julle moed. Probeer julle. Ek weet julle sal sy stoel of heel veel dan nie. Maar probeer. Om my eie voet te hy gesit het tegen my kry. Oh yes. Hy sê maar hy bly die pille en hy sê maar vir God. En my meisie kyk om my reaksie, hy sê op niks. Hier ek is daar nie, so maar kan ek nie geoptel. En hy bid. 'n Son is my kind. Halleluja. Alle eer aan die Here. Oh yes. Baie dankie vir die lewe wat ons saam geleef het. Dit moet nou lekker loop. Mag jou siel en vrede wees. Baie dankie. Halleluja. Amen, die brothers. Als je jullie afstand van jullie zijn kant. Jesus, yes, Het is vanmorgen niet voor mij makkelijk om hier te staan. Het is vanmorgen een dubbele deel wat ik neem achter mijn volgers. Ik voel vanmorgen zo beberig en ik voel zo zwak. Ik in klas is nog niet een neef van onze broer en zuster kinders. Ik is asna geboren en Zanza getrouwd. Ik in klas het een baie mooi bond gehad. En de klas werd gevat zoals mijn boetie en hij heeft van mij gevat als zijn zuster. En als klas liedje toe gaan, in daar zo'n begrafenis weer of wel eens een kerk te weer, dan de klas altijd bij mij is gegaan. En op een dag sterven onze oompie om tijd. En ik zei van mijn man, hier is klasie. Ik zei, ik ga voor klasie Duits, want ik heb niet mijn plek weggemaakt en hij is met 2 broers. Kan die man van mij geweten, ik zei, nee, weet je wel, blij ik een penny daar van, ja. Maar wat ik zo kijk te zien, hier is een lach van die in mij jaar ligt. En ik moet dit weten, ik zei, van, hij is klasie hier. Kan die fantastisch geval, hij zei, mijn dank jij, ik zal niet weer daar, nee, blij mee. Ik zei, klasie, maar hij is hier regie. Hij zei, ik zal in die zitkamer op die langbank slapen. En dan slap die 2 broers waar je altijd van mij naar je kamer recht maakt waar ik slaap. En klassiekie, ik en hij gezels hier. Hij zei, mijn zuster, ik en jij met die familie voeren toe vaak ons in jullie paniek. Ik zei, van klassiekie, ik is hier Oestinani. Ik zal die kan die familie voeren toe vaak die van de roogheid en onnodigheid houdt mij niet op. Maar man van mij geweten, die staan er vanmorgen.
En klassie keer, hij raakt ziekerig. En toen, ik heb net toegesleept, ik was op pad keer toe. En wat ik kom bij de eerste met elkaar staan, ik kom met zijn zuster. Ik heb gekomen, ik wil komen klaarmaken. Ik zei, klassie, je me daar niet gebeld. Hij zei, nee, ze nodig dat ik kom met bellen. Geen die sleutel en als ik voorbij ga, mijn keer door ga te gaan en dan ga ik jou die sleutel geven. En ik zei, nee, dierbaar is ik was baie lief vir klassiekie en ek het gewoon, ek maak vir klassiekie reg. Ek stryk sy kleren, ek maak vir hom breakfast. En as ek sy kleren so stryk en laat hy staan en met my gesels in die kompreisen. En toe hy so, toe sy net begin, toe pijn sy voete so. Hy sê, my sister, my voete pijn so, dat ek kan gif drink. Ek sê, nee klassie, en mens as jy so net dierbaar is, ek het hoop gehad, ek het nooit gehad. My hoop is nooit, ek sal vanmorgen hier voor die boek staan. My hoop is altyd in die Here in. Klassiekie sal gezond word. Maar ek is vir die Here vanmorgen bly. Hy het in die hande van die vijand geval. Hy is in die hande van die Here in die geval. En ek is vir die Here bly en ek is vir die Here dankbaar. En Klassie was baie lief vir sy familie. Klassie het 'n dronk familie. Hy het 'n daggaroker familie. Hy het 'n drink familie. Klassie en Richie is, hy loop by die hele familie deur. Maar sy blyplek as hy gaan kuier, dit was by my gewees. So vanmorgen ek is baie geskeerd dierbaar is. As 'n dubbele deel wat uit my uitgeruk is. Maar die Here weet vanmorgen van beter. Ek wil net Klassiekie se kinders sê en sy susters. Klassiekie los sy susters by die Here. Soos Anna bly julle by die Here. En wees julle vanmorgen bidden in die Here. En Klassie se kinders bly in die huis van die Here. Kleiten, Klassiekie baie altyd gepraat van jou. Bly by die Here. My kind en mag die Here vanmorgen in paar woorde seën. Halleluja. Dat is één ding in die leven. Pastor, je kan 99 goede dingen doen. Dat doe je op de 100ste
a mistake. Dat vergeet mensen. Ja, man, die is er. Oh my God. Oh yes. Dat regeer. En Oh vergeet Jesus. mistake. Wat hij gemaakt heeft. Kan weer niet dat maak je weer zak. Oh yes. Maar dan kijk je naar je mistake. Hulle fokus net op hy mistake. As hulle al praat op Oh my God. ek het laas gesê, toe verlede is in die mense se monde. Halleluja! Oh my Toe God. verlede as in mense se monde. Oh Jesus. As in die hand van die Here. Oh my God. As mense wat er nog kyk kom in die verlede. Oh Jesus. Maar as jy fokus, die toekoms Oh yes. in die hand van die Here. My God. Maak nie saak van die verlede nie. Maar ons kyk op die toekoms. Kom ons staan. Kom ons staan. En dan jy net goed die skip. Net goed die skip. Ek het nog papa sien wat moet praat. Ek wil tama met die programma, ek wil net goed die skip. En ek sien ons gaan net oorslaap. Die kerk is baie warm die was. Die kerk gaan warm en die mense gaan vat. Nou die waar is voor ons hy niet sit. Ons papa jagter. Ons papa sy stiba die bonne. Want er pijn het. En sy skouwer. As daar so iemand is. Ja, maar ons straf in jou bin. Kom ons sit by die. Ons skip net goed die keer. Ons skip goed die keer. Hai wat die banda van die droste die
Maar ons moet hier iemand stop. Amen. Ons moet iemand stop op ons. Prijs de Heer. Maar ons is hier op Willem Moré. Willem Moré. Moré. Moré of Moré. Ja. Amen. Willem. Ek kom word die apostel in Bloemfontein. Ek kom word die kerkse apostel in Bloemfontein. Halleluja. Dis 'n mantel wat moet opgetel word. Dis 'n mantel wat moet opgetel word. Halleluja. 'n mantel wat geval het, wat moet opgetel word. Maar ek is bereid om my mantel op te kan tel. Halleluja. Wat begeer jy? Ek begeer ons toe.
een of andere categorie. Dat is één ding wat ik weet, is dat veel mensen beginnen